mul seljas väike pintsak ja koolalips on ees. Üks prillidega tüübi käib aane põlale. Kohvi joomist eesklen, sest sõna pole peas. Pole väga hullu, sest laulu fono peal. See kontor ei olegi kontor, kas tead, miks tukku ma pean tegelt ma ei tea. Režissöör käsib on nii, ma ka teen, nii tõsiselt võetam on see. Nüüd olen teises kohas, Chicana klubis, ma lihtsalt kuul, kui me ju tulud joova. Nii pimedas teha, need polegi muud, siin prillidega üldse ei näe. Ja sponsor klipist välja juba ei jää, kes see nüüd on, ei tea, sest ma ju ei näe ja lihtsalt panid ise tõtsu. Kõlemaks natukene. Jälle sama sara ja miks prahti täis on pea? Et amitöös kontoris küll palju vist ei tea. Miks nõnda siibutult ta minu ümber tantsiva? Ma palun mind koos nendega mitte filmida. Olukorrad muutub nüüd tõsisemaks. Siis kätte jõuab jälle refrään. Pigist on tunni nii, et rebeneb maks. Sinna urkasse jällegi lähen. Ma ausalt enam ei jaksa. Vahepeal näita üks purjus nais. Ma käega veidat rapsan. Kuid kahjuks ei tabanud kedagi raisk. Sen siin lausa jaanuneb. Umbes vehkleme, kuid õnneks kamera pole fookuses. Nüüd tuleb väike muutus. Mu hääl on šefi kajas. Wow. Ja veel üks kord ma laulan, kuid tulemas pole enam miskit muud. Et sama näo, mis enne ma ennast juba korda. Ja täpselt see sama rahvast teis kuud. See laul peaks kohe lõppema. Ma tänan teid kuulamas. Ma tahaks väga loota, et see on videot kuskil ei näidata.